Tēnā rā koutou. Kei te kōrero ahau i tēnei wā mō koronene. He aha te koronene e hoa mā? Ko tēnei, ko te dementia. Ora, i te kōrero ahau mō te koronene he aha ai? Nā te mea kei te pānui ahau i tētahi hīkoi atu i te tapawhā, atu i te marae o Hine, ki te hōro o nā koroua kuia. Senior Citizens Hall, ā te 23 o Hepetema. Ko tēnei tētahi take nui, he mea nui tēnei nei nā, ina hoki, kia whakaaronia e tātou nā whānau e noho nei nā i Manawatū, he rahi kē te koronene i waenganui i wēnei whānau. Nā reira koutou mā, koinei tāku ki a koutou, kia haramai ai koutou, tautoko ai i te kaupapa, hokona mai i tētahi tīhāte māwhero hei tohu tautoko i te kaupapa. Nō reira koutou mā, ā te 23 o Hepetema, ā te 11 karaka, ka hui tātou, koinā te whakaaro, ki te tapawhā i rō tonu i a Papaioea. Ka kite tātou i a tātou i tēnā wā.